Куьнинъиз яхшы болсын, баалы ямагат. Буьгуьн юма, коькоьк айынынъ 21-и, эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Буьгуьн мусылман дуныясында энъ де бек сыйланатаган эки байрамнынъ бириси Ид аль-Фитр, Ораза байрамы белгиленеди. Бу байрам Рамадан айынынъ бойында ораза тутувдынъ бажарылувынынъ ызында байрамшыланады. 30 куьннинъ бойында савлай мусылманлар астан-сувдан тыйылып, оразаларын тутканлар, куьнлерин тилеклер мен сыйлы Куранды окув ман озгарганлар. Буьгуьн Ораза байрамы, яде араб тилинде айтсанъ, Ид аль-Фитр байрамы белгиленеди. Кабыл болсын. Уьш куьннинъ бойында бары мусылманлар бу байрамды белгилейиклер, конакка барып, байрам ман кутлап, сыпыралар тизип, конакларды аьеллерин зияпетлер мен сыйлаяклар. Соьлеги заманда республикадынъ бары районларында эм калаларында байрам амалламалары аьзирленедилер. Сондай болып, аьдеттегинше, ногай авылларда да яс-явка оьз куьшлери мен байрамларды уйгынлаяк. Ораза байрамы ман байланыста Карашай-Шеркеш Республикасынынъ басшысы Рашид Темрезов республикадынъ яшавшыларына кутлав хатын йиберген. Онда былай айтылады: Баалы йолдаслар, ак юректен сизди, савлай республикадынъ, Керуьв Кавказдынъ мусылманларын авыз ашув Ид аль-Фитр, Ораза байрамы ман кутлайман. Сав бир айдынъ бойында республикадынъ мусылманлары оьзлерин астан-сувдан тыйып, ораза тутып келгенлер. Ишки дуныядынъ тазалыгы савлыклы ямагаттынъ туьз оьрленуьвининъ коьрсетими болады. Тынышлыкты саклав, конаксуерлик яшавга тувра карасларды туьзеди. Эне сол затларга ислам дини савлай дуныядынъ динлериндей болып уьйретеди. Бизим республикамызда мусылманлар ман христианлар ийги айкаслардынъ уьлгиси болып яшайлар. Мусылманлардынъ байрамларын баска яшавшылар да хош коьрип алатаганларына мен бир де шекленмеймен. Ак юректен мусылманларга берк ден савлыкты, тынышлыкты эм Карашай-Шеркеш Республикасынынъ, Россиядынъ оьрленуьв йолларында етимислерди сагынаман, деп айтылады Карашай-Шеркеш Республикадынъ басшысынынъ кутлавында. Баалы дин кардашларымыз, биз де сизди уллы байрам ман, Ид аль-Фитр, Ораза байрамы ман кутлаймыз. Тынышлы яшавды, таза коькти, сабырлыкты эм насипти сагынамыз. Дин йолына савлай яшавларын багыслап келген аьдемлер ногай арасында аз болмаганлар. Олардынъ атлары халк арасында дайым да сый ман пайдаланып, ямагатка коьрим болып турадылар. Сондай айтувлы аьдемлердинъ бириси Ногай районынынъ Эркин халк авылынынъ имамы Ибрагим ажы Камбаров эди. Бу аьдемди танымаганлар бизим ети авыл арасында йок боларлар. Ийги соьз, тувра йол, туврашылык эм, аьлбетте, иманлык дегендей анъламлар бу аьдемнинъ яшавында айырылмай келгенлер. Ибрагим ажы енъил болмаган яшав яшаган, ама бир заманда да Куранды колыннан туьсирмеген. Онынъ уазлары бизим радиофондымызда соьле де сакланадылар. Буьгуьнги «Ийгиликтинъ йолында» деген беруьвимизде биз оларды кайтаралып буьгуьн бергимиз келеди. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. Эй, ямагат, келинъиз, дин йолына кайтынъыз. Динге эркин берилген Аллах бир деп айтынъыз. Аяк-коллар ювынъыз, мешитке сиз келинъиз. Жума намаз кылынъыз, ол савап билинъиз. Оьмир Аллага барсанъыз, хабар айтып турманъыз. Оьлилерге кайгырынъыз, каты юрекли болманъыз. Жаназа намазга уьйинъиз сыдырага тизилип, коьлем болсак савапты, шетте турманъыз созылып. Кабырда хабар курманъыз, анда ата-ананъыз, кыйнаманъыз оларды, онда куьнасыз баланъыз. Киси кайгысын боьлмек керек, сага адай келер сондай куьн. Кайгы ортак билгенге кезуьв мен келер кайгы куьн. Неше жигитлер кешкенлер, пайгамберлер калмаган, мен-мен де дегенлери бакы мунда калмаган. Тасламанъыз дин йолын, мешиттен эрек болманъыз, сыйланъыз дин йолын, шайтанлыкты алманъыз. Оьлилерди сыйланъыз, сиз оларды унытпанъыз. Дуныя ишине алданып, кабырларды жойтпанъыз. Ата-аналар кайдады, оьзинъ нетип юресинъ? Оьлмей тураяਕтай неге оьктем боласынъ? Кабырда каранъы, шырак йок, ер сувык, тоьсек йок, оьзи каты, оьзи тар, ата йок, ана йок. Шыракты, тоьсекти аьзирлемек керек мунда турып. Эш кайгысыз юремиз шарлак уьйлерди курып. Ата-анады разы этпек, айтканларына тынъламак, Аллах йолын ыслар уьшин жума намазын да кылмак. Яп-ярасык ата-ана сувык ерде ятады, олардан дел хайыр оьзи дуныяда нетеди. Оьлмеектей боласынъ, ак келер ол оьлим. Оннан эсе жый эсинъди, жумарт болсын эки колынъ. Каранъы ерде ялгызбыз, кышкырсанъ да йок бирев. Аллах йолын ысламак, Аллах оьзи ол бирев. Пайгамберлерди хаклап, шайтан йолын жойтпак керек. Аллаху Таалады бирлеп, дин йолын беркитпек керек. Дин уьстиннен уваз айтса, аьруьв этип анъланъыз. Аьпенди, молла уьйретип айтса, кулак салып тынъланъыз. Ата-анады хорлаганды женнет элиннен кувар деген. Билемен деп мактанганды ога Аллах явыр деген. Тевба этип кайтканды Аллах куьнасын кеширер. Аллах йок дегенин жаханемде бисирер. Ярлы-языкты сыйласанъ, куьнасызлык басланыр. Ата-анады йылатсанъ, жаханемге тасланыр. Аллах йолын бувманъыз, ата-анады жойманъыз. Оларды ынжынтып сиз жаханем отка кирменъиз. Юрек таза болсын, аьвлет анасын билсин. Аьзирайыл жанынъа токталса, ата-ана болып келсин. Дин йосыгы тазалык, аьбдез йосыгы кумганды. Аллах оьзи бир эм хак, баьри булар иманды. Непсин тутып, ораза туткан, аксамда сув ман авыз ашар. Ораза тутып, намаз кылсанъ, каьфирлерге куьнахынъды шашар. Аллах бир деп юрсенъ, кабыл болыр ниетинъ. Аьвлетлер икрамлы болыр, эш йойылмас аьдетинъ. Ата-анады сыйланъыз, оларды йылатып кетпенъиз. Ахырет соравы басы олар, оларга каты айтпанъыз. Дин йолы татымлык, дин йолы инанмаклык, токтавсыз Аллах деп, Аллахты хакламаклык. Дин йолы ол аьбдез, дин йолы ол намаз, дин йолы ата-анай со заманда кыйнамаз. Дуныяда яшагандай тар кабырды ойланмак, ата-анады разы этип, женнеттен орын сайламак. Оьлмеек инсан болмаяк, ол Аллах язувы. Аллахка шеклендирсенъ, ога жаханем азабы. Шексиз инансанъ, женнет уьйин сайладынъ. Аллахты бирлеп юрсенъ, иблисти кыйнадынъ. Иблис пен бу дуныя йок этер болган куьшинъди. Дуныяга сукландырып, ахыретте берер суьшинъди. Тап-таьтли ата-ананъа кара топырак яптынъма? Коьмип келип оларды, ундырыкка минип яттынъма? Унытпа ата-ананъды, оларга дуа керек. Оларды хорлаган болсанъ, яханнем янынъа керек. Аллахты бирлегенлерге йолдас болсын бир Аллах. Уьмметим десин бизге Мухаммад Расулаллах. Тар кабырлар кенъ болсын, я Аллах, бир Аллах. Каранъы кабыр ярык болсын, я Аллах, Кадир Аллах. Зерре мискалдан ярлыксын, бир Аллах, я Аллах. Шифасын берсин бизге Мухаммад Расулаллах. Баьриннен калган бу дуныя, бизден де бир куьн калаяк. Мунда энген янлар ахыретте баьри бараяк. Ахырети женнет болыр ата-анады сыйлаган, яханнем болыр ахырети ата-анады хорлаган. Хорласанъ, хорланырсынъ, сыйласанъ, сыйланырсынъ. Харам болсанъ, яханнемдесинъ, халал болсанъ, женнеттесинъ. Ахыретин ойланыр Аллахты бирлегенлер, ата-анасын разы этер иманга келгенлер. Икрамлы болсанъыз, берекет болыр аьр дайым. Ата-ана разы болса, йолынъ болыр аьр дайым. Садака берсенъиз, разы болыр ата-ананъ, аьдетли болыр аьвлетинъ, хата келмес баланъ. Тап-таьтли ата-анадынъ жигерлерин йыкпанъыз, ата-анады сыйласанъыз, яханнемнен сиз коркпанъыз. Аллах йолына инан, ынжынтпа, урлама, шайтан сувга бет берип, яман йолда сен юрме. Билгенинъди айт, тыйма, арттан хакын еме, баьрин оьзинъдей коьр, оьзинъе куьнах кийме. Кайдады сенинъ тенълеринъ, кайдады ата-ананъ, кайдады сенинъ йолдасынъ, кайдады тапкан баланъ? Баскадынъ артыннан айтпаганынъ калмайды. Аллах айткан болмаса, сен айткан болмайды. Арттан соьйлеп куьнах алдынъ, ахыры яханнемде калдынъ. Оьз-оьзинъди мактап, басынъды баьлеге салдынъ. Дуныядан коьшсенъ сен, эткенинъе оькинирсинъ. Яханнемде ян-ягынъды эки коьзинъ мен коьрерсинъ. Жый эсинъди сен, анъла, арттан куьнах ашама. Не де болсын соьйлеп, эркек болып яшама. Шайтан уныттырды кабырды, эсинъе туьсип барасынъма? Олардынъ сувык ерине тоьсек тоьсеп саласынъма? Каьри ата-ананъа авырым дуа этпеге, женнетли болсынлар деп оьз тилинъ мен айтпага. Аллах йолынъды туьзетир уьшин ата-анады разы этпек, сыйлап ата-ана куьшин, оларга ийгилик этпек керек. Аллах оьзи билир баьрин, ата-ана хорланганын, окыган Куранынъ бос кетер, оьз-оьзинъе мактанганынъ. Ондайга кыйын болыр жан береек заманда, сырат оьзи оьткир болыр, сагыз кайнап тоьменде. Эгер тувра юрген болсанъ, жан шыгыякта ананъ келер. Биревдинъ айын емеген болсанъ, женнет ашып баланъ келер. Аллах бир эм хак, Аллахтан ийгилик тилейик, бир-биримизден сорап билмегенимизди билейик. Аллах бир оьзи сыйлы, баска хеш болмаяк, боьлик-боьлик болып динимизди жоймаяк. Оьлгенлер женнет болсын, я Аллахым, бир Аллах. Суьйген кулынъ болаяк, я Аллахым, сыйлы Аллах. Шуькир сага, бир Аллах, хайыр, хайыр, я Аллах. Шифасын кылсын бизге Мухаммадун Расулуллах. Ашхаду ан ла илаха иллаллаху ва ашхаду ан ла Мухаммадун Расулуллах. Амин. Баалы радио тынълавшылар, сиз тынъладынъыз Ибрагим ажы Камбаровтынъ ногай тилинде язган ваазларын. Этилинген ийгилик мутылмас. Оьсип келеятырган яс оьспирди намыслы эм туьз этип тербиялав ислам динининъ алдышы шартларынынъ бириси болады. Сонынъ уьшин де ога айырым эс бериледи. Оькинишке, сонъгы заманларда эдеп, йорык, аьдет дегендей анъламлар арт тасланып барадылар. Бу зат олай неге болады экен? Сол маселеди калай шешпеге болаякты? Сол эм баска соравларга имамы Мурат ажы Итляшев яваплайды. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. قال الله في القرآن العظيم: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Баалы кардашларым, Аллаху Таалага мактавларымыз коьп болсын, я Аллах, Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламге, онынъ аьелине, асхабына, баьри бизден алдын кеткен муъмин аьдемлеримизге, я Аллах, сен соьле дуныяда яшайтаган кардашларымызга Аллаху Тааладынъ саламы болсын, я Рабби. Бала-казалардынъ туьрлилери бар. Ол йол болсын, ол сув болсын, от болсын, баьрисиннен Аллаху Таала айтады: «Меним буйыртканымша яшасанъыз, — дейди, — мен сизди сакларман», — дейди. Эсап кайдай шыгады десенъ, сакланганды Аллах саклар деген маьнеси шыгады. Пайхамбарымыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллам айткан: «Еннет деген сиздинъ аналарынъ аяк астында», — деген. Соннан соьнъ бизге, яс аьдемлерге, айтып турмага керек, уьйретпеге керек, ата-аналар тынъласын деп. Ата-аналар да балаларына кул болмага керек тувыл, ол кыямат куьнининъ суьвретинде келеди. Сондай заманлар келеек, ата-аналар балаларынынъ куллары болаяк деп. Сол затлар соьле коьрип турмыз биз. Не десенъ, ойсыз болып, бир аьдем кисесине акша капек киргени мен балаларына машин алып, уьйретпей, нетпей йолга салып йибередилер. Машин десенъ, ол сондай катты юретаган зат, аьдем шавып баратса, токталмайды бирден. Машин мен яс аьдем отырса, дейди, машин уьстине, иблис эки аягынынъ арасына согып турып, оны шалтайды, шалтайды деп козып, балады, дейди, казага арастырмага шалысады, дейди, шайтан. Алла Таала бизди оннан сакласын. Соннан себеп, ямагат, ясларды бала-казадан саклар уьшин шагы етпей оларга машин алмага да ярамайды. Шагы еткенде де уьйретпей рульди бермеге де ярамайды. Уьйретпеге керек. Аьр заттынъ туьби ол билим. Аьдем сабырлыгы болмаган, дуныядынъ, яшавдынъ маьнесин билмеген, сый билмеген, кайтип онага машин алып бермеге болаяк? Ол мунда кутырган яшавдан келеди. Пайхамбарымыз Мухаммад Мустафа саллаллаху таала алейхи ва саллам айткан: «Эй муъмин, — деген, — эй аьдемлер, — деген, — бес заттынъ, — деген, — куватын, баасын, — деген, — бес заттан алдын билинъиз», — деген. Ол не зат десенъ, дейди, тирикликтинъ, яшавдынъ баасын билинъиз оьлимликтен алдын, дейди. Оьлимге оьзинъди еткермей, тири заманда онынъ баасын билмеге керек. Соны яшавдынъ ишинде коьлем ийгиликлер этпеге шалыспага керек. Не десенъ, Аллаху Таала бизге буйырткан. Аллаху Таала ийгиликти де яратты, яманлыкты да яратты. Ама да бизге ийгиликти этпеге буйыртты. Экиншиси десенъ, дейди, савлыктынъ баасын билинъиз деген, маразлылыктан алдын деген. Соннан себеп савлыгынъ бар, сакла оны. Эртен-бирисин мараз раскан заманда амалсыздан сен оькинмес уьшин. Ана бар Аллахтынъ берген ийгилигин йойтканлардынъ ишинде болмас уьшин. Уьшиншиси десенъ деген, бос вакыттынъ баасын билинъиз деген Мухаммад алейхиссалам, амалсызлыктан алдын деген. Буьгуьн бос вакытынъ бар сенинъ, оны йокка шыгарма, дейди. Аьрекет шек, кар алдынъда, уьйинъде, аьелинъде, халкынъда хайырлы аьрекет шекпеге керексинъ. Аьрекетлердинъ де туьрли маьнелери бар. Эне сол затларды биз Аллахтан тилеп те турмага керекпиз. Намазынъа йирсенъ, я Аллах, сен мени сакла, аьелимди сакла, халкымды сакла деп тилесенъ, Аллах соны береди. Иншаллах, баьримиз де бирдей болып, коьлем Аллахтан ийгиликлер саганып, оьзимизге де, конъысыларымызга да, душпанымызга да ийгилик саганып турганды Аллах насип этсин, я Аллах, сен. А буьгуьнги беруьвимиздинъ сонъында биз тагы да бир Баьри де дин кардашларды, аьптелерди сосы сыйлы байрам ман кутлаймыз. Ораза байрам кабыл болсын.